tulevikus on kõik parem, tulevikus pole enam mingeid tobedaid klasse ja keegi ei pea enam muretsema sellepärast, et ta kuulub A või B klassi, samal ajal kui naabrimees saab kenasti kuuluda S klassi. Tulevikus oleme üks kõik tore ja lõbus ehku perekond. Ehk see lugu tähendab seda, et algamas on uhijuus naistuksel rooviseid, mis tutvustab teile täna E-klassil baseeruvad Mercedes-Benzi elektriautot, mis kannab nime EQE. Ja mis on täis elektriline ja näeb päris hea välja ja muidugi ikkagi palju parem välja kui tema reaal Tesla Model 3 ja olemas siis tal ka nelja ratta pööramine lausa, eks ta suudab oma tagarateid pöörata ja paremas varustuses on olemas ta ka nelikvedu. Ja adaptiivne kiirus hoidik suudab kõige lisaks kõigele muule lahedale ka siis hoida siis sõidukiirus, mille on siis liiklusreeglid ette annud. Tagaistujatel võiks olla tal rohkem jalaruumi ja pagasruumi maht on tal 430 liitrit, mis jääb 110 liitri võrra alla tavalisele E-klassile. Aga olemas tal siis sõiduulatus 350 km jagu ja seda siis tavalisemal versioonil, millel on 215 kW ja 292 sobujud. No muidugi pole nii võimas versioon, mingi tavaline versioon, aga kui sa tahab midagi õhkramat, siis on olemas ka AMG versioon, millele saab ka siis nelikvedu juurde ja mis tähendab siis seda, et olemas tal siis elektrimootorite vahel 350 kilovatti, ehk siis 476 sobujõudu, mis on päris vägev ja mille keskmine energiakulu on 21 kilovatt tundi 100 kilomeetri kohta, kui siis sellel tavalisemal versioonil on see 17-19 kilovatt tundi ja see tavalisem versioon siis jõuab 0-6,5 sekundiga, aga AMG versioon saavutab 100 kilomeetrisi tunnikiirus juba kõigest 3,3 sekundiga. Samuti avanemad tema uksed automaatselt, mis on päris lahe ja tõepoolest. Ja on tal olemas ka selline versioon, mis ei luba teda ka varastada ja hakkab karjuma siis, kui keegi püüab teda ärandada ja lisavarustusest saab endale siis ka hea lisaraha, et ta on väga uhke, et siis hüper ekraani. Ja tõepoolest ekraan on väga kihvt, see on terve armatuurlava suurune ja see maksab 10 000 eurot lisaks ja küll aga on olemas interjööris veel siis ka massaasifunktsioonid ja igasugune meeleolu valgustus, nii et millegis puudus seal tunda kohe kindlasti ei saa. Ja samuti suudab ta ka tõrjuda siis ka ebameeldivad õhud siis seest, nii et päris vägev ja aina vägevamaks just kui nagu läheb. Ja erinevad sõidurežiimid on tal ka valikus ja neie autot sa saad reguleerida vastavalt sellele, kuidas sa tahad, et see oleks. Küll aga paraku tema hinnad on üpriski kallid, need algavad 75 000 eurost ja kupatavad 110 000 euroni välja, nii et odav ta pole kohe kindlasti. Küll aga on ta vägagi äge ja vägagi ilus siis Mercedes-Benzi elektriauto ja näitab seda, et tulevik on päris, võib päris ilus olla ja ei peagi muretsema enam igasuguste sisepõlemismootorite pärast saabki nendest klassides eeldustest kenasti välja. Selline on uus Mercedes-Benz EQE. Meie kohtume teiega juba nädala pärast. Seniks kohtumiseni.